3. mail oleme me siin Kuressaare Kultuurikeskuses koos Raul Talmari ja Kaspar Männiga Saare maakonna segakooride teises eelproovis. Kuidas läks laulude rehitsemine? See on vist nii nagu siit näha. Meil kõva töö oli ees. Rehitsesime läbi kogu repertuaari ja vist on talgutel on nii nagu muidu ka talgutel on, et tullakse, kõik tulevad kokku ja siis teevad nii hästi kui nad saavad. Ja nii et seda pidi peab ka selle tänase päeva kohta ütlema, et tööd tehti kõvasti ja arvan, et kõik asjad läksid paremaks. Ja lauljad oli kokku tulnud suur hulk, lauldi isuga, kuulati tähelepanelikult ja mulle tundub ka, et asjad läksid veelgi paremaks. Valmis? Ja! Ja rohkem! Just, ja lõpus ära aegusta. Aabad ka viiro veere ja jääd kõik läheb hooga lõpuni. Tore, teate, lõpu! Täitsa tore! Ja vahe on, seda on küll tunda, et vahepeal on usinasti tööd tehtud, kõik rütmid on saadud täpsemaks, esitus on saanud enesekindlamaks, nii et nüüd natuke on veel laulupeoni aega, et ehk siis vahepeal kasutatakse veel aega, et seda asja veel paremaks lihvida. No jah, laulupeo puhul ju me ootame ja ma arvan, et ka publik ootab, et esinetakse publikule. Ehk praegune üleskutse talgute lõpuks oleks pole see, et saadaks oma laulud ka pähe selle aja jooksul, mis laulud on jäänud. Siis on nii hea laulda või hea kuulata kui ka hea juhataja. Ja mis kell täna talgupindad käest võtate? Seda ju ei tea, kas me... Kui töö tehtud. Jah. 7 vaid. Loodetavasti enne pimeda saabumist. Ja, siis teine pool on veel ees. Suur tänu. Nüüd jumal. Aga ärge tehkegi noote lahti. Meil on üks tuttav lugu, mis hakkab too noodist peale. Me on esimene sõna. Ära tee noot. Me võime täna eksida. Ja proovi, kas tuleb peast. Ja me... Kui me nüüd läheksime selle õige üks juurde ja te samade nägudega seda laulud, siis ongi kõik kord. Jah, päris. Jah, selle sama... No jah, ma ei saa öelda, et selle sama valsiga. Siin on praegu natuke ja kogus tükki selline hea marss nüüd sees. Me taandume... Jah. Me taandume...